մենք մեծ ուրախությամբ ողջունում ենք ներկայությունը այստեղ Սուրբեջ միացնում այսքան մեծ թվով գիտնականների երկրապանների որոնք հավաքվել են մեր երկրում խորհրդային Հայաստանում շատ շատ երկրներից աշխարհի ամեն կողմերից մենք ուրախ ենք որ դուք հարգելի գիտնականներ հավաքվել եք այստեղ Երևանում ձեր գիտական աշխատանքների գաբակցությամբ ձեր գիտության զարգացման ճանապարհի վրա եւ կարծում եմ որ ինչպես բոլոր գիտությունները նաեւ ձեր գիտությունը երկրապանությունը ծառայում է եւ օգտակար է լինում մարդկության մարդկային կյանքի հարաշտիմության եւ մարդկանց բարօրության ցանկանում եմ ձեզ լեագադար հաջողություն ուրեմն ինձ հարցնում եք իմ դպավորությունը ամերիկայից սիրով ուզեմ պատասխանել իրոք մենք այցելեցինք միացյալ նահանգներ 1960 թվականին այնտեղ մենք մոտ 300,000 հայ ժողովուրդ ունենք բազմաթիվ իլեգիցներով մշակութային կազմակերպություններով ես շատ լավ դպավորություններով վերադարձա ընդհանրապես ամերիկայից եւ մեր ժողովրդից մեր հայերից եւ ամերիկացի ժողովրդից ամերիկացի ժողովուրդը աշխատասեր չարքաշ ժողովուրդ է ուրախ զվարթ եւ մեզ խանդավառ ընդհանրապես Ձեր երկրում միացյալ նահանգներում հրաշալի ճանապարհներ ունեք, կամուրջներ ունեք եւ որոնք իմ վրա մասնավոր դպավորություն թողեցին։ Ես կգամենայի, որ ձեր վերադարձին մեր ողջույնը տանեք ձեր մեծ երկրին, միացյալ նահանգներին եւ ամերիկայի ժողովրդին եւ մեր հայ եղբայրներին եւ քույրերին, մաղթելով մեր կողմից որ նրանք ապրեն խաղաղ եւ երջանիկ հատկապես հաղթյան վրա մենք հադուկ շեշտ ենք տնում որովհետեւ մենք իբրև հայ եղեցու բետ ինչպես անցյալում միշտ նաեւ այսօր միշտ աղոթում ենք եւ աշխատում ենք աշխարհի խաղաղության համար եւ ցանկանում ենք որ բոլոր երկրներում բոլոր սահմանների վրա խաղաղություն դիրի եւ այնտեղ որտեղ պատերազմի վտանգ կա մենք մաղթում ենք որ դա հնարավոր չափով շուտ խափանվի եւ գրագը դադարի ամենտեղ գրագ պատերազմի գրագ որ դժբախտություն եւ ողբերգություն է բերում բազում ժողովուրդների եւ այնքան ավերներ է կործում ինչպես գիտեք ահա թե ինչու կարծում եմ եւ դուք եւ մենք բոլորս եւ աշխարհի բոլոր ազնիվ մարդիկ պետք է աշխատենք խաղաղության համար որտեղ դա խաղաղությունը աշխարհի կյանքի խաղաղ պայմանները առաջին պայմանն են հանդիսանում մարդկային կյանքի բարօրության, հարաճտիմության եւ երջանկության։ Ահա ես կրկին անգամ հարկելի գիտնականներ ողջունում եմ ես ձեզ բոլորիդ եւ մաղթում եմ որ ամեն մեկդ ձեր երկրներում ձեր ազնիվ աշխատանքների մեջ միշտ նորանոր հաջողություններ արձանագրեք եւ դարեք մեր Սուրբեջ միածնից օրհնություն եւ ողջույն ձեր ժողովուրդներին, ձեր երկրներին։ Cette symposium pour initier une nouvelle organisation. Alors, on a pu faire un plan strict sur le sujet. Je crois que de ce point de vue, nous
nous allons le faire d'une autre manière dans le futur. Parce que maintenant, nous nous connaissons. Je crois que c'est plus important de ce que l'on a dit. La rencontre, les plans qu'on a faits, c'est plus important. C'est vraiment, ici, à Yerevan, quelque chose de nouveau est né. В плане научном этот симпозиум был создан с целью создать новую организацию. И здесь, в Ереване, были сделаны первые шаги в плане создания очень точной программы. Я думаю, что в будущем эта работа будет продолжена, потому что теперь мы знаем друг друга, и это будет нам гораздо проще делать. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas fait, qu'il n'y a pas eu des conférences importantes. Mais ce n'est pas une unité. Et c'est pour cela que le symposium suivant aura un programme plus concentré sur un sujet, je crois. Я не хочу сказать, что на этом симпозиуме не было интересных вещей. Они были. Но то, что мы узнали друг друга, даст нам возможность в дальнейшем сделать следующий симпозиум уже более организовать его в более определенном плане, сделать его более концентрированным. J'ai 60 ans. Alors, toute ma connaissance de l'Arménie, c'est la récollection des persécutions des Arméniens par les Turcs. Quand j'étais jeune, cela a fait une très grande commotion en Hollande et je m'en souviens encore vivement. Мне 60 лет, и все то, что я знал до сих пор об Армении, касалось в основном преследования армян турками. Я очень помню живо то время, когда в моей молодости в Голландии эти события нашли очень живой отклик. Alors, sur l'Arménie actuelle, je savais que cela faisait part de l'Union soviétique, mais j'avais l'idée que c'était un peuple un peu arriéré, peut-être, pas dans le centre, pas dans Moscou, n'est-ce pas? Mais, à vrai dire, je n'en savais rien. Je ne savais même pas que Yerevan, c'était la capitale de l'Arménie. Но что касается современной Армении, то я знала не очень немного. Мне казалось, что это народ, что это республика, которая входит в состав Советского Союза. Республика несколько, может быть, даже несколько отстала в своем развитии по сравнению с центром Советского Союза, в частности, с Москвой. И, признаться, я даже не знал, что Ереван – это столица Армении. Alors, étant arrivé ici, je me suis aperçu qu'il y a une république avec un caractère de soi-même. C'est l'Union soviétique, mais ce n'est pas la Russie. Когда я приехал в Армению, я увидел, что это республика, которая носит свой собственный характер, имеет очень много характерного для нее самой. И я увидел, что это действительно Советский Союз, но это не Россия. Il y a ici une université, une académie des sciences, des instituts qui sont les égaux des instituts des autres capitales de l'Europe. Et c'est une grande surprise pour moi. Я увидел, что в Ереване, что в Армении есть институты, есть университет, есть академия наук. И все эти организации, они являются равными другим организациям в самых крупных городах Европы. Il y a des musées, où il y a une exposition excellente et compétente des trésors du passé, dont toutes les capitales de l'Europe, Londres et Paris inclus, seraient jalouses. Я увидел, что здесь есть замечательные музеи с превосходными экспозициями.
И мне кажется, что такие столицы европейские, как Париж и Лондон, могли бы просто позавидовать таким музеям. Que le peuple a l'air qu'il y a une santé populaire excellente. Tous les gens ont l'air prospères, sains. Aussi les enfants dans le village, ils ont l'air d'être contents et bien nourris. C'est un pays prospère, je crois. Я увидел также, что народ Армении очень здоровый народ, народ с хорошим здоровьем. Во всяком случае, я в деревнях видел детей розовощеких, жизнерадостных, довольных жизнью. Moi, j'espère que l'Arménie ne sera pas dans le futur le coin, comment ça s'appelle? Le coin reculé de l'Europe, mais que, en dépit de sa situation géographique périphère, elle partagera encore plus dans la vie de l'Europe, et que les connexions avec l'Union soviétique ne seront pas seulement des connexions avec Moscou, mais aussi des connexions avec Yerevan, parce que la contribution que l'Arménie a à faire à la culture européenne, que l'on ne pourrait pas remplacer par quelque chose d'autre. И мне кажется, что Армения в своем будущем не должна оставаться каким-то удаленным от Европы уголком, потому что тот культурный вклад, который ей предсоюзы, это должны быть также связи с Ереваном, то есть с центром того народа, которому будет дано многое в будущем и который должен внести большой вклад в общеевропейскую культуру. Устраивающего сгромаждения Mezinárodní komise pro dějiny geologie v Erevanu. Byla tam řada závažných přednášek geologů z Evropy, Asie a Ameriky. Mě nejvíce zaujala přednáška profesora Gordějeva o dějinách hydrogeologie a přednášky arménských geologů, zvláště Aslaniana a Sardariana. O kultuře kamene ve Čtvrtohorách v Arménii a o geologickém významu pro archeologii. Zhromáždění bylo první ve světě. Položilo základy ke soustavnému zpracování dějin geologie ve světě. Jerevan je město velmi rozprostřené. Nedaleko nad ním tyčí se biblická hora Ararat. Je plánovitě, moderně postaven. Nejhezčí je v noci, když svítí statisíce světel. Je to město, kde pracují na vysoké úrovni Akademie věd a vysoké školy. V nedaleké hvězdárně Burakan, kterou vede slavný arménský hvězdář Hambar Tsumian, známý po celém světě, pracovány problémy světového významu. O tom by vám lépe řekli moji kolegové astronomové. Překrásné je jezero Sevan, které je Středoevropanu blížší než Bajkal. Asi 100 km pod zemí je tam elektrárna. S radostí jsem slyšel, že arménský lid činí všechno, aby se zachovala tato perla Arménie. Buduje se tunel dlouhý 50 km, kterým bude převedena do Sevanského jezera voda z řeky Arpa. 100 metrů pod zemí je tam elektrárna. V Ečmiazinu s pohnutím jsme vyslechli bohoslužbu, které se účastnil patriarcha církve všech Arménů. Byli jsme překvapeni jeho širokým rozhledem a potěšil nás jeho boj za mír v celém světě, když nás přijal. Chrám je nejstarší křesťanský kostel ve světě a možná nejkrásnější. Arménie byla veliká říše, která se rozprostírala od Středozemního moře až po Černé a Kaspické moře.
Arméni mnoho vytrpěli. Nyní sovětská Arménie patří mezi vedoucí republiky Sovětského svazu. Pilně a překrásně buduje svou budoucnost. Eh bien, le symposium d'histoire des sciences géologiques a été extrêmement bien organisé, préparé, réalisé et tout à fait intéressant. D'une part par les exposés qui ont été faits et ensuite par les très intéressantes visites et excursions que nos amis arméniens et autres membres de la commission nous ont fait faire dans l'Arménie. Симпозиум, который был организован, был очень интересным, с одной стороны, теми докладами и сообщениями, которые были заслушаны, и с другой стороны, очень интересными экскурсиями, путешествиями, которые были организованы армянскими друзьями. Eh bien, j'ai été très heureux de connaître l'Arménie, dont je connaissais le très beau passé, mais alors le voir de près est extrêmement intéressant. J'ai été aussi extrêmement intéressé par l'état présent actuel, le développement de l'Arménie, en particulier de l'industrie, qui est évidemment très nouvelle en Arménie, et puis le développement des villes, de la ville d'Erivan en particulier, avec ses nouveaux bâtiments extrêmement nombreux. Ça nous a beaucoup frappé, ma femme et moi, de voir cet effort considérable de construction qui a été fait dans les villes et dans les campagnes. Я был очень доволен посетить Армению. Мне было очень интересно, потому что я знал многое о ее прошлом, о замечательном прошлом этой страны. И мне было очень интересно узнать эту страну в настоящем, увидеть, как вновь отстраивается страна, как строятся новые города и, в частности, как отстраивается Ереван. Посмотреть на замечательные новые постройки, новые районы, которые строятся в городе. J'ai aussi été très intéressé par le développement industriel, par les efforts faits pour l'énergie hydroélectrique. Мне также было очень интересно познакомиться с промышленным развитием страны и, в частности, с развитием энергетических ресурсов республики. Par les efforts pour l'irrigation qui paraissent extrêmement intéressants et devoir amener un développement des ressources agricoles. Очень интересно было познакомиться с развитием ирригационной системы, что по всей вероятности будет очень в значительной степени сказываться на развитии сельского хозяйства республики. De même, le développement important, très important, des nouvelles plantations de vergers me paraît une chose excellente, étant donné que ça permet à l'Arménie de les exporter vers les autres républiques de l'Union soviétique. Очень интересно было наблюдать развитие садоводства в республике. Вероятно, в будущем это создаст возможность Армении экспортировать предметы. Fructe, d'autres républiques. Alors, sur le plan scientifique, il y a un point tout à fait important qui doit être signalé. C'est que la part prise par les Arméniens dans le développement scientifique moderne est très nettement supérieure à la moyenne de celle de beaucoup d'autres nations. C'est bien sûr tout à fait évident pour l'astronomie avec les travaux de M. Ambarzoumian. Celui-ci a été reçu le grade de docteur honoris causa de l'Université de Paris à laquelle j'appartiens. Et notre université s'honore d'avoir le professeur Ambarzoumian comme docteur honoris causa. Очень интересно было отметить в плане научном. Все то, что нам удалось посмотреть в республике, в частности, те работы, которые проводятся академиком Амбарцумяном. Очень интересно сравнить эти работы с работами... Une chose tout à fait remarquable est la part très importante prise par les Arméniens dans le développement scientifique moderne. Cette part est nettement supérieure à celle de beaucoup d'autres nations. Очень интересно в научном плане отметить тот вклад, который
вносит Армянская Республика в науку. Этот вклад гораздо более превосходит все то, что сделано другими народами. Il y en a de nombreux exemples, par exemple l'astronomie où le professeur Ambar Zoumian est célèbre dans le monde entier, c'est ainsi qu'il a été nommé docteur honoris causa de l'université de Paris à laquelle j'appartiens et cette université s'honore de compter le professeur Ambar Zoumian parmi ses docteurs honoris causa. Тот вклад в науку, в частности, в астрономию, который доктор Амбар Цумян вносит в настоящее время, и в частности, его работа в области астрономии, которая делает его известным во всем мире, позволили выбрать его почетным академиком университета, к которому я принадлежу, и мы это сделали с большой честью для себя. Un autre exemple, en France, nous nous inspirons beaucoup des travaux arméniens en ce qui concerne l'étude des roches et en particulier la détermination de l'âge des roches par des méthodes optiques. Et c'est à partir des travaux arméniens que nous essayons de développer ces méthodes en France. Мы с большим интересом наблюдаем те усилия, которые армянские ученые проводят в области изучения пород, в частности, определение возраста пород оптическими методами. И это дает нам возможность рассматривать эти работы как очень важные. Et le troisième exemple, ce sont les travaux de M. Gabrielian sur la formation des croûtes calcaires qu'on voit sur les roches d'Arménie. Et M. Gabrielian a montré que ces croûtes sont d'origine biochimique. Or, nous avons des travaux en cours en France qui nous montrent des phénomènes parallèles dans notre pays. Et là encore, ce sont les Arméniens qui nous ont montré la voie de l'explication de ces croûtes. Очень интересными являются работы Габриэляна в области изучения известковистых корок. У нас во Франции есть аналогичные явления и ведутся аналогичные работы. Габриэлян показал, что эти известковистые корки имеют биохимическое происхождение, и это также очень нас заинтересовало. En France, nous avons de nombreux Arméniens. En particulier, j'ai acheté souvent des livres chez un libraire arménien qui parlait toujours la langue arménienne avec ses grands-fils. Во Франции есть много армян. В частности, я очень часто посещал книжный магазин, хозяином которого является армянин и который очень часто говорит по-армянски со своим сыном. Et parmi nos étudiants à l'université, nous avons aussi des Arméniens et le directeur du foyer des étudiants arméniens est M. Arpiarian, est un physicien de valeur, est un de mes grands amis et je ne manquerai pas à mon retour de le faire part à lui-même et à nos étudiants des bonnes impressions que j'ai eues sur l'Arménie. В университете у нас также очень много армянских студентов, армян, и в частности председатель армянского товарищества в университете месье Арпетян, Арпарьян, это очень довольно известный физик, и по возвращении во Францию я не премену передать ему привет из его страны и рассказать обо всем, что я видел. Eh bien, je pense que l'Arménie est en plein développement à l'heure actuelle et mon impression est qu'elle doit à deux causes principales. L'une étant l'appui évident qu'elle reçoit de la puissante du reste de l'Union soviétique. В заключение мне хотелось бы отметить, что, на мой взгляд, Армения – это страна, которая находится в состоянии своего полного развития в настоящее время. И этому есть две причины. Первая – это поддержка всей остальной части Советского Союза, мощная поддержка армянскому народу.
La seconde raison est bien sûr les très grandes qualités dont fait preuve le peuple arménien toujours au cours de son histoire et qui trouve maintenant l'occasion de se développer dans une atmosphère de paix. Мне кажется, что это будет проявляться в дальнейшем, как это было уже доказано армянским народом в процессе его исторического развития, и как это доказывается им в настоящее время в процессе его мирного развития. Alors, on veut le plus cher et que l'Arménie puisse continuer à se développer comme elle le fait maintenant dans ces conditions de bonne entente et de paix générale dans cette partie du monde et plus généralement dans le monde entier. И моим самым теплым пожеланием было бы, чтобы Армения, армянский народ продолжали развиваться и идти по тому пути, по которому они идут в настоящее время, в обстановке полного взаимопонимания и полного мира, как в этой части всего мира, так и во всем мире в целом.